الحمد لله الذي جعل شهر رمضان أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin dan hadirat sidang jamaah tarwih rahimakumullah. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa mencurahkan rahmat dan taufiknya serta hidayahnya kepada kita sekalian, sehingga pada malam yang penuh rahmat, penuh ampunan, dan penuh berkah, kita sama-sama hadir ri lalenna yawe'e onrong mapaccingnge, onrong mabbarakkae, dalam rangka makkaceccengi appunna-punnangetta ri lalenna yawe'e uletta. Masahoro'ni rengkalinga haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkedanna, "Syahru Ramadana syahru ummati." Uleng Ramalang ulenna ummakku. Di dalam bulan Ramadan ini, nabage tellui Nabitta Ramadan, yaitu tahap pertama, tahap kedua, dan tahap ketiga. Tahap pertama dari 1 sampai 10 Ramadan adalah awwaluhu rahmah, penno pamase. Yang kedua, tahap kedua, wa wasatuhu maghfirah. Pertengahannya, yaregga tahap kedua dari 11 sampai 20 Ramadan, penuh addampeng. Yang ketiga, wa akhiruhu itqam minan nar. Dari 21 sampai habis Ramadan, itqon minan nar, kemerdekaan yaregga kebebasan dari api neraka. Kita pada malam ini berada pada tahap akhir, karena kita berada pada malam yang ke-22. Baru kita melaksanakan salat Isya secara berjamaah. Kalau tadi saya ndak salah, panitia memberikan judul ceramah pada malam ini, Fadilah Salat Berjamaah, aku ndak salah. Karena ini baru saya juga tahu bahwa judul ini untuk saya. Ya. Ada haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam diawali dengan orang yang mendengarkan ceramah, kemudian lanjut dengan salat berjamaah, kemudian berbakti kepada kedua orang tua, kemudian berbakti kepada suami bagi ibu. Makanya Nabitta ri lalenna haddese'na, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan, kataballahu lahu bikulli qadamin ibadata sanatin, wa yakunu ma'i tahtal arsy." Maka Nabitta, nigi-nigi mapato mahaderekiwi pengajian atau majelis atau ceramah di dalam bulan Ramadan, apakah siang atau malam, apakah di masjid atau di tempat lain, maka diberikan oleh Allah tungke-tungke jongka ajena pole ri bolana, tungke-tungke putaran roda kendaraannya dari rumahnya menuju ke tempat nonroie mengkalinga ceramah, iyanaritu satu ibadah sama dengan ibadah 1 tahun. Luar biasa, Pak. Satu jongka, satu langkah kaki kita dari rumah menuju ke tempat seperti di masjid ini, maka kita diberikan hadiah oleh Allah, ya, sama dengan ibadah di luar bulan Ramadan 1 tahun. Kira-kira kapang kupae naulle paling dekat 100 jongka pole bolana nalettu masiji'e. Itu yang paling dekat barangkali. Nah, bagaimana kalau 1000 jongka, 1000 putaran roda kendaraan? Maka itu 1000 sama dengan 1000 tahun ibadah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam bulan Ramadan ini. Maka pantaslah Nabi mengatakan, "Syahru Ramadana syahru ummati." Uleng Ramadan, ulenna tu ummakku. Berbahagialah bapak-bapak dan ibu-ibu yang rajin mendengarkan ceramah di dalam bulan Ramadan. Karena ada juga, ya, engka to uruntu nahindari iyaro ceramae. Biasa mencari masjid yang tidak ada penceramahnya. Ya. Kenapa? Karena dia tidak tahu dan de' nappitangi Puang Allah Ta'ala decenna tau engkae marengkalinga ceramah. Apa menengnge nappitangi Puang Allah Ta'ala decenna appalanna tau marengkalinga ceramah pada bulan Ramadan, kira-kira maega panitia masiji idemo okko jama'na. Karena maega masiji de'gaga penceramana. Ulle maddemo jama'na makkeda aga idi tajama tu panitia na de' tolle murusu pencerama. Menengnge nappitangi Puang Allah Ta'ala. Namu ipasappo polisi ri salenna masiji'e, jangan masuk mendengarkan ceramah. Menengnge nappitangi Puang Allah Ta'ala, ilulu iyaro tama iya malangengi untuk mendengarkan ceramah pada bulan Ramadan. Ya. Yang kedua, wa man dawama alal jama'ati fi Ramadan, a'tahu Allahu Ta'ala bi kulli rak'atin madinatan tamla'u min na'amillah. Maka Nabitta nigi-nigi aktif, mapato, melaksanakan salat berjamaah di dalam bulan Ramadan, maka diberikan pahala tungke-tungke rakanna sempajang nabbere jamakengnge satu kota, seddi salassa, seddi istana, penno pappenyameng ri lalenna suruga. Luar biasa, Pak. Biasa masahoro yangkalingai makkeda, ya narekko massempajang bere jamaki, bedanya di rumah itu 27 derajat. Ya. Tetapi engka to haddese'na Nabitta makkeda, bersumpajang berejama itu lebih baik satu kali itu daripada salat 40 tahun di rumahnya dengan sendirian. Ya. Kenapa? Karena bulan Ramadan ini, Pak, makkedai Puang Allah Ta'ala haddese'na, tungke-tungke amala'na ana' appona Adam riwerengngi deceng 10 gangka 700 alleccung. Ya. Illa saum, kecuali puasae. Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Karena majeppunna puasae untuk iya, maka aleku to matu langsung parengngi decenna appalanna puasana atakku yang ke mappuasa, yang tidak dapat kita perkirakan berapa banyaknya deceng yarengngi ri Puang Allah Ta'ala. Itu rahasia Allah. Ya. Kalau yang lainnya dari 10 sampai 700. Pada-padannai kita menginfakkan hartata macceleng, ya. Macceleng are mengisi kotak amal, 1000 nabawa, Pak, kali 700, berarti 700 sebbu di dalam bulan Ramadan. Ya. Apalagi kalau 10 sebbu, yarega 20.000, takali 700 ni, Pak. Di dalam bulan Ramadan, luar biasa. Jadi, makanya Nabitta rajin melaksanakan salat berjamaah. Tungke-tungke rakanna sempajang berjamaahna seddi kota, seddi salassa, seddi istana di dalam surga yang penuh dengan nikmat pappenyameng. Nasiagaro rakanna sempajatta, Pak, narekko wekkalimaki mabberejama sesso siwenni, berarti 17 rakanna. Belum termasuk salat berjamaah sunnah, tarwih dan witir. Ya. Sempajang parellutta nabawa 17 sesso. Berarti 17 salassa napassadiangngi Puang Allah Ta'ala. Penno pappinyameng. Kali 30 ni bawa yaro di dalam bulan Ramadan sama dengan berapa? Begitu hebatnya. Berbahagialah Bapak Ibu yang rajin melaksanakan salat berjamaah pada bulan Ramadan. Tapi celakalah bapak-bapak dan adik-adikku dan ibu-ibu yang malas melaksanakan salat berjamaah, khususnya di dalam bulan Ramadan ini. Nappa sinasombongi Nabitta makkeda, "Wa man barra walidaini fi Ramadan, a'tahullahu, yanalullahu ta'ala birrahma wa ana kafilun fil jannah." Makkeda Nabitta, nigi-nigi berbakti lao ri duae to pajajianna ri lalenna uleng Ramadan, maka dipandanglah oleh Allah, itangnga'ni ri Puang Allah Ta'ala nasaba pattangnga penno pamase. Luar biasa, Pak. De'na gaga nyameng pada-pada nyamenna narekko natangnga'ki Puang Allah Ta'ala. Di dalam surga adalah penuh dengan nikmat, tapi puncak nikmat di dalam surga pada saat Allah memandang kita. Nappa napandangi, natuju mataki, naita-itaki Puang Allah Ta'ala di dalam surga. Aja'na na Puang Allah Ta'ala curita, Pak. Okkoni linoe. Pak Bupati na bawang mitaki arega Pak Gubernur. Nappa naita-itaki, nappa cabberu. Namenceng ellonge sijakka. Kadehe, naissengaro kapang Pak Gubernur. Pak magi nappa macawa-cawa. Ini baru gubernur yang memandang kita dengan senyum. Tapi nanti ini orang yang berbakti lao ri duae to pajajianna, khususnya di dalam bulan Ramadan ini, akan dipandang oleh Allah dengan pandangan yang penuh dengan nikmat. De'na gaga pada-pada nyameng, Pak. Ya. Nah, bagaimana yang dimaksud berbakti lao ri duae to pajajianna di dalam bulan Ramadan? Apakah yapa yasengngi berbakti narekko esso-esso yare doi? Yarega setiap minggu yareng aga-aga? Bukan. Yasengnge berbakti lao ri duae to pajajiatta, kita akan mengingat orang tua kita dengan penuh kasih sayang. Taitani gare, Pak. Yatu tomatoae, Pak, narekko malasa-lasa cedde'i, nanappakka ana'na lo cellengi, makkeda maga-maga tu pakkenedditta bapak yarega mama. Biasa tu tomatoae nappalennye iyaro lasa-lasana cedde, semangat, kade magala makna, de'ma magaga. Begitu pengaruhnya anak terhadap orang tua, itu termasuk bakti terhadap orang tua. Pakkatongeng to tau nallupai tomatoanna. Elo'ni tama Ramadan, na de'ma namabela bolana, de' nengka nalo celle-cellengi tomatoanna. Gangkanna leppereng. Tapi magani gare narekko elo'i Ramalang napallokkaki mita-ita tomatoatta, pa de'ma namabela, de' napada ko bangsana Jayapura, Kalimantan, Jakarta, ya melalui HP kita hubungi, bagaimana keadaanta Bapak Mama, sehat-sehat mi. Itu semangat orang tua. Ya. Tapi narekko makawe mua bolana bisa dijangkau, apa sih salahnya? Narekko napajokka-jokkaki lo mitai tomatoatta, Bapak, yarega Mama, maga-maga mua tu kadatta, elo'ni mattama Ramadangnge, sehat-sehat mi. Begitu semangatnya orang tua langsung mengatakan, "Iye, Nak, sehat, Mak." Ya. Itu bakti orang pada orang tua. Isenna matu mattawangi Ramadan kunnu itawe. Apalagi ku pada mebbu apang. Bayar riolo ku kunni tawe lempe apang. Ya. Nappa nobbi anakna, kada metalo mite nenemu, kada magamoro kasi raro kadanna. Narapi toko ku Sigeri, leppangi melliangi golla silitere, susu seddi, teh sibukku, nilainya kurang lebih 30.000. Lettu'i matu okko bolana tomatoanna. Begitu gembiranya orang tua menyambut kedatangan sang anak dan cucu. Tannia lebba iya nati'e appona napurennue. Tapi kedatangan anak dan kedatangan cucuna langsung napelu appona dan semangat samanna lennye lasana, lennye dodonna karena gembiranya dan bahagianya kedatangan sang anak dan cucu. Itu namanya berbakti. Imunri pi yahe iti onna e, Pak, katomma gollana, katomma susunna, katomma tenna. Soal kedua, isenna le buka mappermisi anakna makkeda, "Bapak, Mama, tarona nrewe okko pabbola buka." Kede waseroki bukana, kede de ko pabbolai mama buka. Isenna lo jokka bapakna narui appona. Kede nak, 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 narui muttama ri lalenna kamara'na, napatterui ko seddena sikku'na kasoro'na. Nappa nabukka sikku kasoro'na, pakkutu monro kasna tomatoae. Nareddui silampa macellae. Kedena, engkai pangelli golla-golla. Bayangkan ni, Pak, nappa ko lino saro memenni. 30 mi sebbu modala'na, sijammi bawang monro, nasaro 70.000. Apa 100.000 yarengngi. De'pi ku ahera. Kalau di akhirat itu luar biasa lagi. Nappa ko lino saro memenni. Cuma aja tosi tainyai kada baja nak losiki ku bolana nenekmu. Sangadi losiki capu itu doi'na. Ya. Ini termasuk bakti. Sesudah Lebaran, sudah kita Idul Fitri. Narekko makawe mi tomatoa itu yang diprioritaskan untuk kunjungi tomatoa. Jangan menjadi prioritas tempat permandian. Pak, kato tau, Pak, napura malleppe, nappa tu nareke, kada kega siki lo cemme-cemme, kega ki lo manre-anre. Orang tua dulu yang kita kunjungi. Millau addampeng. Ya. Apa katongeng toje anak, Pak, de' mana maega jumlana, takkalupa ko tomatoanna, samanna meto mabbulu summi nini jajiang. Elo ittama Ramalang de' mutona kasi nalo celle-cellengi tomatoanna. Isenna Ramalang malasai tomatoanna, more-orei. Yappasengngini, kade obbiressa anakku kasi apa more-ore ka seddie. Ipudanni anakna kade, lokkaki mitai tomatoatta, bapakta, more-orei, kade pua. More-ore tomatoa mitu. Mulorangi pe more anana. Na tomatoa. La haula wala quwata illa billah. Anak pajajinna. De'pa nalao. Pede maladde orena tomatoanna, nappasengngi sana'na kadawi kasi nasuro lalo anakku lo mitaka mai. Duangngessoni watin, duampenni na de watinro nataro rore. Suro silla, kada elo mita tomatoammu, duampenni de nengka natinro. Kada magi, kada maladde orena. Nappe dodo-dodo lo mitai. Lettu'na de naurai. De nabbura. Nappa lettu'na natambai orena bapakna ke, "Eh, bapak, magako?" Ah, naudzubillah, kasara paha. Deha nakkeda, "Eh, bapak, magaki?" "Magako, bapak?" Kada, "Wiya, nak, duampenni na kasi de watinro." Kene, "Magako?" Makkeda, "More-ore ka." Naseng makkeda, "Memenga, paja-paja ini makkaluru, paja ini minum kopi, na de mangkalinga baca. Aja' talo mita tomatoata ko loki pake, lomi pacciddai." Masya Allah, anak pahajajinna. Tapi de'na maega mana makkuro, sedikit ji jumlahnya, tapi ada. De'na lompurai, apa iya tu tomatoakku malasa-lasa nappakka anakna tu. Parengngi ada-ada makanja, ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fala taqul lahuma uff." Aja' lalo makkata-kata makasara lao ri tu pajajiammu. Magaki bapak, magaki mama, ya. Nappa menre tu sumange'na tomatoae, makkeda, "Magala makna." Itulah obat. Mujarab itu kepada orang tua. Ini. Isenna pura alleppereng, iyapa nalo siare bapakna, mamana, aku gendai tellungesso purana alleppereng. Apa de'na gaga burasana. Makkeda mi talo bolana nenekmu, pa naulle tukang pagogoso'na. Lo mi massiara gogoso. Anak pajajinna. Ini. Padahal utamanya ibu. Ya. Makkeda Nabitta, makkeda sahabat makkutana Nabitta, kada kega karo yang paling pantas tu berbakti. Ya, mengabdi. Ya. Mappedeceng. Makkeda Nabitta, "Ummuka," koko indo'mu. Nappa siakkitellui Nabitta, "Ummuka," koko indo'mu. Kede kuperasi, kede si Nabitta, "Ummuka," ku indo'mu. Kede kuperasi, kede abuka, okko ambo'mu. Wekka tellu ku indo'e, wekka cicengi ku ambo'e. Ya, apa artinya ini? Ibu yang paling tahu. Ya. Bapak juga merasakan engka tu tellu napeneddingi indo'e hubunganna lao ri anakna, de' napeneddingi ambo'e. Dia tidak merasakan itu bapak. Yang merasakan itu adalah ibu. Pertama yang dirasakan ibu tidak dirasakan bapak pada saat anak itu dikandung. Mattampu indo'e. Pa de' gaga oroane mattampu. Pa menengngi oroane de mattampu, saya yakin okko Sigeri kira-kira matanre enneng uleng mammana nassu anakna, jana oroane mattampu. Pa de' naulle sabbara. Kulle najagguru babuana kada yassu'no, de' ha ulle ya, pa laoki pasae maccoe tokko. Lokaki ko bottingnge lo tokko. Tapi wanita itu begitu kasih sayangnya terhadap bayinya yang ada di dalam perutnya. Buktinya, tabbuttu indo ajena maddara colo, aganna nacapu-capu. Tannia indo ajena nacapu-capu tu babuana kade kuru sumange'mu, salama' ko, Nak. Begitu kasih sayangnya ibu terhadap anaknya yang ada di dalam perutnya. Tapi de' gaga bapak uruntu kada tabbuttu ajena, na maddara colo, na babuana benena lo nacapu-capu. De' gaga. Iya. Ibu. Itu yang dirasakan ibu tidak dirasakan bapak. Yang kedua, yang dirasakan ibu tidak dirasakan bapak pada saat melahirkan. Mamane makkunrai seddi ajena ku puttanangnge, seddi tokko ke buru'e. Salah sedikit, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi iyatu makkunrai ku mate mammana jihad, ijamingngi ri Puang Allah Ta'ala suruga. Iya. Tapi iya makkunrai nappana nasalama mammana, kunitu massu'na anakna, anakta pa tajagai, nappa taitai rupanna beneta. Okkonitu monro kecantikanna makkunrai yang paling alamiah pada saat selesai melahirkan, massu'i anak, pada saat keluar anaknya. Ya. Massu'na anakna taitani, de'na gaga pada-pada cantikna kutu beneta tu pada saat massu'na anakna. Kenapa? Karena begitu gembiranya, begitu bahagianya, karena anak yang dikandung 9 bulan ini selamat keluar. Gangkanna menre ri rupanna, maccayya mattappa kecantikannya yang paling alamiah. Tapi iyapa taitai akku massu'i anakna, aja taitai ku nappai meddeng. Pa iyatu kasi makkunrai akku meddengnge, maja'na mi taddampengeng, Ibu. Samanna de' nattappa tau. Ya. Massu'pi anakna. Ini yang dirasakan ibu, tidak dirasakan bapak. Yang ketiga dirasakan ibu, tidak dirasakan bapak, memelihara anak. Yamma makkadaki, Pak, Puang, mapparaka tomma, iya, mapparakaki, tapi tidak sama dengan ibu. Taitani gare ibu e narekko malasa anakna ku beccu mupi, kadang iyatu lapong ibu de' nangka nagiling, de' nelo bokori anakna nasaba menre'i pellana. Kada katommi gai bapak kuro, de' to nelo giling, kada o, kai bapak isaliweng istirahat. Ya. Naita anakna maladde pellana, indo'na de'na kasi nangka nagiling, nasaba te bokori, runtu toni no bapak makalasi. Pamakkeda bapakna, "Jolo massuka mattotoangi paliwe pellaku." Oh, massui mangoro. Massumi matinro. Ka benena de nengka natinro e, jagai anakna. Ya, itulah kasih sayangnya ibu terhadap anaknya. Isenna naita anakna maccule-cule, soro'ni semmenna, nappai makkutana, "Kede magani anakta, makna?" "Kede magala-galani," keda, "Oh, inappa toi malluru ku seddena poncinna benena, ngare siakkattana iya." Bapak pajajinna, tapi de magaga ku Sigeri gaga. Bapak Ibu majelis tarwih yang saya hormati, barangkali masih ada sambungan hadis ini, tetapi kita dibatasi waktu. Jadi, pertama, betapa hebatnya pahala yang disiapkan Allah bagi orang yang rajin menghadiri ceramah atau pengajian di dalam bulan Ramadan. Kemudian, betapa banyaknya pahala yang disiapkan Allah bagi orang yang rajin melaksanakan salat berjamaah, khususnya di dalam bulan Ramadan. Kemudian yang ketiga, iyanaritu berbakti kepada orang tua, begitu hebatnya di dalam bulan Ramadan ini. Maka yang tiga ini dapat kita laksanakan, maka insya Allah napassalama'ki Puang Allah Ta'ala, narengi kebahagiaan dan keuntungan linota lebbi-lebbi pa akhiratta, insya Allah. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.